xwb, yuav ntab ob tug, ntab peb nyob hauv yus tus tub tus nyab ne, es ntab peb tawm ne. Nej mus nyob hauv no los yuav muab nej ib tug hais ib tug tus nyob hauv nws tus tub tus nyab tawm hab peb tsis xav nyob, yog peb nyob peb txom txom nws cov nav tub ntawd ces nws tus txiv tuaj mus ua twm ces nws txom nyem ua luaj li os, qha koj paub mog. Koj twb paub li koj lawm cas koj tseem pheej los nyob hauv no? Kuv twb yog kuv paub tab mas yog tas koj tsis ntab ces peb yuav cog mus, koj tsis qha kev ces peb twb tsis paub mus ne. Yog koj kam no ces ib ob hnub saum no koj cia ntab hab peb cov kws nyob hauv nws tus tub hab tus nyab hab es peb ua ib zag mog, ib tsam ces nws laj laj li nws txom txom nyem li os. Kuv yeej paub tas nws tus txiv mus twj, nws yeej tsis dleev hluas nraug li ho, nws yeej has tas nws yuav mus Vaajtswv lub teb chaws xwb no ne. Nej mas nej xav tias nej mus ua li ntawd rau nws ces nej yuav tau nws, tiam sis mas nej ruam tshaj nws. Twb yog peb ruam nkaus, peb hais li lus nyob hauv nws ces thaum nws tus me nyab xyaa nyuas ces nws tus me nyab xyaa kawg nyuas ces peb cia nkag kiag rau hauv tus me nyab ne, tus me nyab los muaj peb hnub ces tus me nyab cia tas mob tsev tub no ces mob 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 lug txug tav no li ne. Tav no peb muab mus nkaug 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 es tus me nyab qhov chaw cia li o o o es pheej tas mob tsev tub no ne. Hmo no kuv yuav rho hmoov nkaug koj thiab no dab daj nruab na. Hmo no koj rho hmoov nkaug los koj nkaug kuv, nyob kiag nyob neeg ces koj nkaug peb cov kws, peb cov me nyuam kws nyob hauv nws tus tub tus nyab hais peb sawv daws mog, nws txom txom nyem li ho, nws twb tsis Koj muaj tsawg tus dab nyob hauv nws tus tub tus nyab ces koj sau nra huv si mus na. Ua tab sis nyob hauv es yog koj ntab mas peb puab li moog loj mog, koj tsi ntab twb nyob hauv es peb cov kws nyob ntawm nws ces peb moog tab tshuav cov hauv ne es peb twb coj tsi los moog ne. Koj twb coj los ces koj coj cov hauv mus na. Ua ntej thaum yog koj coj lawv mus ces thiaj tsis mas tua nej thiaj tsis kub hnyiab li ntawd. Yog nej tsis coj ces kuv muab nej tua ces nej haj yam kub hnyiab tshaj no ntxiv. Tab sis mas ntshe yuav yog koj ntab ho koj tsi ntab ces puab twb tsi paub li, puab twb tsi paub has tas puab muaj dlaab nyob huv puab ces puab yuav tsi kam lug leeg puab tej kev txhaum ne. Sij hawm tas rau koj hais lus na. Kuv has tag ces lub sij hawm no kuv yuav tawm lauj. Kuv has rau koj has tas kuv qha tag huv si peb cov qai rau koj ces kuv yuav tawm os. Es puab cov kwv tij ntxub ntxub nws tab sis Vaajtswv hlub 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 nws ho. Vaajtswv twb tsi pub nws raug ib yaam tsi li ho. Thaiv nws, xub ntlag tab mas nws tej kev txhaum, tshuav tej kev txhaum kws peb lug dleev nws es kuv lug qha rau koj xwb, es kuv qha zaj tag ces kuv moog. Kuv sam fwv hauv me tawm, tawm mus ntuj tawm. Tub txib mus nkaug, tub txib mus ntse, tso cai neb xyov lwm tam sim no, muab niag dab zaj ntsuab ntxias thiab niag dab zaj ntsuab ntxias no khi tes khi taw pov hauv ntuj tawm. Me khaj. Kuv tso cai tus thawj tub rog yog me khaj Yexus Khetos, muab sai los khi tus dab zaj ntsuab ntxias, tus dab zaj ntsuab ntxias nyob hauv Mim Tho no, lub cev lub plawv sab nruj plig sab nqaij tawv, rab pov ntuj tawm. Kauv kiag nthuav kiag tas los, tsau kiag sav tag, tuav kiag tas los. Tus txiv mus ntse nkaug saum dab zaj ntsuab ntxias taub hau, tuav kiag tas plaws, tuaj nta ntuj tawg. Tus txiv mus ntse nkaug kiag dab zaj ntsuab ntxias saum taub hau tawg, tuaj nta ntuj tawg. Kuv sam fwm hauv yawg Xab Mej. Yog li ntawd, tub txib mus nkaug, koj nkaug kiag hauv lub plawv ntawm sab ntug plig sab nqaij tawv. Kuv qhia rau koj puas tsam koj tsis paub, tsis tshuav nws ob nam ntxawm es dleev hlo nrog twb yog kuv coj nws ob nam ntxawm mus nkaug hab hos. Ob niag ntxawm ntawd twb yog koj coj mus ne, koj tsis hais tsi? Twb yog kuv coj mus, kuv tas kuv coj nws ob nam ntxawm mus dleev hlo nrog kuv coj me nyuam txom nyem nuav hos. Ib nam ces kuv coj nuav ne, ho ib nam ces mus caum hluas nraug lawm hab hos, tes twb tsis kam mus tsev li ne. Tsis kam mus tsev, caum hluas nraug ntawd ho, tab sis kuv dleev nws tag los nws tham paub li, nws pheej cia hluas nraug dleev nyiam, nws muaj ib plab nyuam ne. Koj li los mas, koj ua ne, koj siv lawv ua ne. Nws mus ua li tsuas kuam nws ob me nyuam tsis muaj leej twg hlub li, nyiam ob me nyuam ces nyob ncig zej ncig zos tsis muaj twg hlub ne. Ob me nyuam ces twb tsis muaj lub chaw nyob li ne. Koj yog tus tsis muaj chaw nyob thiab na. Yog kuv tsis muaj chaw nyob, kuv muab nws ob me nyuam ua li tsuas kuam tsis muaj chaw nyob ne. Koj hmo no koj li chaw nyob tau tub tub teb. Hmo no mas kuv yuav mus lawm, kuv mus, kuv qha tag nrho, tsuav yog puab cov nyob ib ncig tej no seb puab hnov tsis hnov, puab hnov ces puab lug cuag Yexus, yog puab tsis hnov no ces ntshe txij no mus tsis muaj tus qha puab ces ntshe puab tsis mus nrhav Yexus li ces puab yuav mus tom ntuj twg huv li os. Lawv hnov koj qhia rau lawv, yog lawv hnov lawm, lawv los nrog Yexus, yog Yexus tug. Yog lawv tsis kam los nrog Yexus ces twb yog nej ua lawv lub siab ne. Yog peb kaw kuas lawv lub siab kuas lawv tsis tig lug nrhav li os, nws twb nrhav qha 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 nws tus nam ntxawm kws caum hluas nraug ne, ob hnub muab nws tej nyiaj txag, muab nws tej txhij maiv tej ntawd coj mus pauv noj tag, nws twb them kiag tsib puas nyiaj coj mus txwv lug ne, nws twb muab nyiaj rau mus tsev xwb ne, tab mas peb tseem muab nws coj mus caum nws hluas nraug hab ne. Lub sij hawm no ces, lub sij hawm no ces nws ho tes nws twb tsis xav mus tsev li, nws has tas ib ob hnub no nws mus tsev no kuas nws twb tsis xav mus li, kuas yog kuv xwb. Es kuv paub has tas mus tsev ces ntshe nws mus txais Yexus ces ntshe kuv yuav tsis tau nyob huv nws tus nam ntxawm ne, kuv hais li tham pub nws nam ntxawm mus. Kuv tuav Tswv Yexus Khetos npe, kuv sam fwm koj. Nam ntxawm los nam Moob twb tsis hlub os, nam Moob muab nws tus nam ntxawm coj nyiaj coj mus noj tag ces nws nam ntxawm twb tsis muaj tub txheeb nyiaj coj mus yuav khaub tsuag ob me nyuam hnav li ho. Kuv txhob txwm ua li rau kom nws tus nam ntxawm caum hluas nraug, kuas nam ntxawm tham hlub cov me nyuam, muaj ib nam xaa rau pem tais ne, ho tshuav ob nam nyob nrug puab nyob ne. Cov ntawd ces nej cov dab koj ua xwb mas tseem hais tsis ntau lawm. Twb yog peb cov dab no nws tus yawg los twb yog peb muab coj mus ua luam yeeb os, peb muab ntaus tuag rau tim hav os. Nws muab ntaus tuag tim hav los? Peb muab ntaus tuag, twb tsis yog peb ntaus hab, yog puab ntaus es puab muaj pov lais. Nej ntaus los tsis yuav? Yog puab ntaus ho. Nej ntaus? Tsis yog peb ntaus, puab muab peb coj mus, puab muab ntaus, puab pov lais ntawm qab tsua. Nej muab nws lais pov qab tsua, muab nej lais pov ntuj taw. Zag nuav ces kuv paub has tas kuv muab nws tus nam ntxawm tus yawg ntaus, peb muab coj mus es puab muab ntaus tuag es muab pov tim qab tsua ces zag nuav ces ntshe peb lub txwm lub kheev os, nws nam pug los twb tsis hlub cov me nyuam li, nam pug tshev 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 ho. Nws pov tshev tshev, kuv sam fwm hauv Tswv Xab Mej. Nam pug twb txais yuav Vajtswv los tab nam pug thaj kam mus pe hawm li ne, nam pug rov qab lug hab peb hawm li muab nws cov tub ceeb lub sij hawm ua nws, nim no mas nws txom nyem tag tag, twb tsis muaj tus hlub nws li os. Tawm na, lub sij hawm no kuv tso cai koj tawm tam sim no na. Yog koj tsis tawm ces kuv yuav tawm, tshuav puab tub cov pum xwb es ntshe yog nws mus qham ces ntshe tub txwm muaj leej twg paab ces ntshe puab yuav mus ntseeg Vaajtswv taag mas peb tsi los mas ntshe yuav tu peb sab li lauj. Neb tu siab tau hnub twg? Peb tu siab tas peb caab tsi tau puab moog no. Kuv paub tas nim no mas nwg naj nub qha tab mas puab tsi tau paub xwb, yog ib nub puab paub taag mas ntshe puab yuav tso plhuav mas ntshe puab yuav mus ntseeg Vaajtswv taag mas ntshe yuav ua Tswv Yexus li taag li lauj, mas ntshe peb yuav tsi los ib tug li lauj. Hauv Tswv Yexus Khetos ne, cia lawv ua Yexus me nyuam, nej mus ua Xatas qhev tau hnub twg? Lub sij hawm no tus nam ntxawm coj mus tsev, coj mus, nwg pheej kuas nwg tus nam ntxawm mus tsev mus ntseeg Vaajtswv tab nwg nam ntxawm thaj kaam xwb hos, tsis mas nwg twb tsi pub nwg tus nam ntxawm yuav tus Moob hab le hos. Koj ua no los mas koj tsis qw? Es twb yog kuv ua nkaus mog, tab sis mas kuv has tas coj mus yuav Moob los kuas nwg thaj pub ne, nwg has tas ub tus Moob ntawd tuaj zoo heev cia li mus ntseeg Vaajtswv xwb no ne. Cia mus ntseeg Yexus Khetos xwb mas. Es nwg tus nam ntxawm es thaj kaam mus ntseeg tab nwg pheej has kuas ntshe ib nub ntshe nim no tseem haib ib plaaj nyuas ces ntshe qhov tim cov kwv tij puas hlub ces ntshe yuav mus ntseeg lauj. Cov kwv tij puas hlub, tim koj niag dab no koj no lawv tseem kwv tij puas hlub puas hlub? Es twb yog kuv muab puab cov kwv tij caab mus ua twj taag ub, ib los nim ces twb tsi tshuav leej twg li os, es nim muaj leej twg hlub los? Mim, koj puas hnov lawm Mim? Mim.